La Caracolá. Barrio de Santa Marina, cuna de los piconeros, estirpe de lagartijo, gente de gracia y salero. Venero de sentimientos, de guapas hembras y amor, rincón de placer y ensueño, pensil que da mucha flor. Marujilla, corre, pronto, llama a Matilde y a Rosa, y a todas las de la calle, que todas lo sepan. ¡Qué cosa! Como un enjambre de abejas o de lindas mariposas, se amontona las chavalas de la noticia afanosas. ¿Qué es lo que pasa, Carmela? En la calle Los Moriscos. En Cala Irene hay baile esta noche. Ya van 5 esta semana. Bailamos más que la murga de Patricio. Pues para eso hemos nacido, para bailar y para reír. Yo lo he tomado por oficio, si no sabemos sufrir. Es que cuento 15 mayo, yo ya tengo 25, pero me gusta la juerga más que el arroz con chorizo. Di que sí, Lola, y prontito a limpiar el paraíso. Aquí es, pasar adentro y a barrer patio se ha dicho. Tú a regar, tú la maceta. Que todo se quede muy relimpio, esta noche sacaremos todas novio. Sí, el josico sacaremos cuando acabe la jarana. Los mositos están los niños más verdes que la ensalada. Tú lo has dicho. No seas pesimista, Carmen. O lo engancho o me suicidio. Y así la Carmen, la Irene, la Matilde y Patrocinio. Mientras ponen aquel patio como un sol re bonito, regado y con muchas flores, muy blanqueado y muy limpio, se forjan mil ilusiones. Murmuran, le dan al pico que una mujer que no charle ni es mujer ni el parecido. Josefa, los caracoles están apañados. Pues digo, parece un guiso de jirafa. ¡Qué pescuezo! ¿Has tenido a los bichos en ayunas? 4 días. Pobrecillos, ni pobrecillos ni nada. Están muy lavados, muy ricos. Toda la calle y el barrio, la piedra escrita, el hospicio, Costanilla, San Lorenzo. Todo el mundo ha conocido que se da caracolada en la calle Los Moriscos. Ya lo saben las chavalas, los casados y mocitos, que la noticia de un baile corre cual rayo perdido. Son las 11 de la noche, el patio parece un circo en día de feria. Hay sillas por todos los rinconcillos, mucha alegría, mucha salsa, se derrocha en los corrillos, picante en las ocurrencias como en los caracolillos. Traen la caldera hirviendo, entre los dos más fornidos. ¡Caracoles! ¡Que esto pesa a lo menos 40 kilos! Rafaela con el cazo va llenando los platillos y otras chavalas reparten como pide un monaguillo. Nadie queda sin catarlos. A todos da su traguillo en un gran jarro de lata. Con montillano vinillo, de ese néctar de oro puro, la morena socorrillo. Y así, enristrando testas, tiran, sacan gusanillos, afanosos en pincharles, cada cual su alfilerillo. La caldera va bajando, y ya solo los chiquillos, apurando lo que queda, dan pronto fin al guisillo. De la garrafa se encargan los sinfónicos mocitos. Para templarse el gaznate, al par que templan los pitos. Luego, a bailar bien bailado, un paso doble bonito, que hace saltar de las sillas, abarbados e impedidos. Se pone el patio al momento como un mar embravecido, parece una enorme cesta de camarones vivitos. Las parejas van y vienen, tan ceñidas y juntitos, que no las separaría ni un terremoto fatídico. Si pudieran escucharse las promesas al oído, los juramentos de amores, ilusiones y delirios, faltarían para expresarlos 830 libros. Mieles parecen los hombres, las muchachas turrón rico. Cuando pasen varios años, ¿qué será lo prometido? Humo, viento, filfa, nada. Todo estará en el olvido, pero sea falso o mentira lo de esa noche vertido. ¿Quién no come caracoles en la calle Los Moriscos y se baila y se cimbrea con una jembra del tipo de estas guapas cordobesas? Vaya gracia y vaya estilo. Yo francamente lo haría, aunque muriera allí mismo.